Kuphila kuphila-ke sesakumita thina kulo mhlaba ngani khona lapho lo mhlaba uyahlaba sibuye sikhumbule ukuthi kulowo mhlaba lesiphila kuwo akekho lofuna kuphila ngeliciniso ngani ngiloyo naloyo ubeka libala kulomunye ebaleni kucace ukuthi cha khona losabeke libala kulomunye ngekuhamba kwesikhathi kuvele ukuthi lo waphakamisa sandla baphakamisela lo ngetinjongo tekumlapha ekuthenini yakhe inhlitiyo beyingabe samthandza kwaba liciniso ukuthi wase uyamlimalela ngekufihla kwemndeni kwathiwa tibi tendlu kwangilapho saphenduka indlobhe emehlweni emehla angabasabona kunginyalo sekwaphela nje emoyeni kwaba nje tibi tendlu kwaba buhlungu-ke nasekusukuma munye athi liciniso mina nyalati yaye nganje wafela emacala ebantfu khona lapho kude lowafuna kummelela wafela tono letingasito takhe bamshaya bamlimata khona lapho walinyalelwa ngunembeza kunginyalo litsandvwa kasenalo impela-ke nebuntfu sebamphelela ngani bantfu bambulalela buntfu bakhe bona lobo lebesevele bonakele bona ukhumbule ukuthi la la kusemhlabeni kungako kuphila siphila nakukhona lophilako emndenini ngako khumbula masaphelile emaphilisi umphefumulo uyahamba chubeka wanatse evini lembhalo khona lapho uma kubhalwe libhayibheli lithi uma ngabe uma ngabe akubeka sandla ngesekudla mvumela beke nangasencele kanti vele konke sekwahamba ngesencele hayi angifuni kuvuma ukuthi angibeke sandla ngoba soyawugiya ngami angonele likusasa lami kusasa ngifuna kubona sami nami isithunti simile njengendvodza kudvodza bukhulelo hhayi emandla kasidi kungako kuthiwa khabo gwala kukhala kepha bosihonga hlezi kulilo esikanandi isililo washo lomunye wathi cha emandla kasitanidzawo kubita ukuthi konke kuphethele elwimini engantonke inkulumo ticala ngelwimi bebuhlungu-ke kimi masekufuna ngikhulume liciniso ukuthi lo Nguye kanye lonesandla ngekulimala kwalo lo wayenzanzana felwe ngibonke badali ngani phela wabekwa tandla felani nemacala langasiyakhe angihluleli kepha sengithi soda ngilindzana ngibuya yimbongi lehluleka kuthula sibuku the poet.